Alors le moment est arrivé, l'instant sordide où la nuit essaie de nous manger. Une fois nous avons cru à l'amour, mais une fois, cela ne veut pas dire toujours. Il y a un spectre derrière cette foule, il regarde en silence, il me sourit et il s'écroule. Nous construirons notre palais avec les pierres qui nous ont jetées. Nous construirons des souvenirs avec les cartouches vides de leurs fusils. Puisqu'il n'y aura pas d'autre avenir, sauf cet instant noir et cramoisi. La vie a été un soupir, peuplé d'instants et de sourires, noyé de larmes qui purifiaient des menhirs. J'ai vu tous les visages, tous les sentiments m'ont raconté leurs secrets. Tous les vies se sont confiées. Un jour, je me suis réveillé et j'ai vu que la détresse était couchée à côté de moi. Je l'ai vue allongée, en train de pleurer. Comme elle était belle avec ses yeux châtains et sa chevelure longue et sauvage. Je t'ai vue danser, ivre de sincérité, légère comme une feuille trop belle pour mourir avec l'automne. Je t'ai vue danser à travers tes yeux, au moment d'ouvrir le cœur. Au moment de parler des choses dont l'importance se traduisait par les battements de ton cœur qui essayait de se cacher. Deux petits vieux sont assis dans une place. Les pigeons et les corbeaux dansent autour d'eux, avec des enfants décoiffés au visage sale et heureux. Un jeune homme regarde ce tableau et garde ses moments dans une feuille blanche, qui peu à peu commence à tourner grise, noire et habitée par des ébauches. Les cheveux sous les yeux pour cacher son regard et ne pas casser les tableaux qui se déroulent là, juste en face. Et la pensée plongée dans un souvenir au parfum d'été. Un enfant aux cheveux en chocolat et aux yeux grands reste à l'écart. Parfois, le besoin d'appartenir n'existe vraiment pas. As-tu vu comment les nuages dansent avec les astres pour les habiller avec leurs caresses faites d'aurore et de crépuscules? Nous courons. Sans toucher le sol, avec les pieds en boue et en coton. Nous buvons les vers de l'été et les sons des corps de souvenirs flottant sur la rivière qui nous conduit vers les bailles de lamentation. Trois vierges sans nom et aux vastes chevelures, trois instants où passé, présent et futur sont confondus. Notre moment est arrivé, long comme la naissance de la beauté, terrible comme la panthère qui s'est blessée.